memantau data awal kehidupan kini menjadi lebih mudah, ringkas, dan akurat bersama CortecMed Puspa 10 Fetal Doppler. Instrumen genggam portabel ini dirancang secara ergonomis dengan layar LCD yang informatif serta penataan tombol kontrol yang minimalis guna mendukung efisiensi pemeriksaan klinis Anda sejak usia kehamilan 12 minggu. Pastikan suplai daya baterai telah terpasang dengan baik. Kemudian tekan tombol power di bagian depan perangkat untuk mengaktifkan monitor. Sistem akan menyala secara instan dan menampilkan status baterai serta kesiapan antarmuka utama yang menandakan alat siap digunakan. Sebelum memulai proses pemindaian, pastikan posisi pasien berada dalam keadaan rileks. Pada demonstrasi klinis kali ini, kita akan menggunakan simulator pasien murni sebagai pengganti tubuh pasien nyata. Aplikasikan gel ultrasonik berbasis air secukupnya di atas area abdomen simulator untuk mengeliminasi hambatan udara antara kulit dan transducer. Tempelkan probe transducer secara lembut di atas abdomen simulator dan lakukan teknik pemindaian secara perlahan tanpa digeser terlalu cepat. Secara real-time, transducer akan langsung menangkap sinyal ultrasonik dan melancarkan suara akustik denyut jantung janin secara jernih lewat speaker internal. Untuk mendukung efisiensi diagnosis Anda, layar monitor Puspa 10 secara otomatis akan langsung menampilkan nilai denyut jantung janin secara real-time dan rata-rata denyut jantung janin secara bersamaan. Tingkat kenyaringan suara emisi jantung janin juga dapat dikontrol secara dinamik. Cukup gunakan tombol pintas penyesuaian volume untuk meningkatkan atau menurunkan tonasi suara. Memastikan derak jantung terdengar optimal sesuai kondisi ruang klinis. Setelah seluruh tahapan selesai, matikan perangkat. Bersihkan sisa gel yang berada pada permukaan simulator pasien. Lalu seka sisa gel pada lensa probe secara seksama menggunakan tisu kering atau kain lembut. Demi menjaga sensitivitas transducer, dilarang keras merendam probe dalam cairan. Unit transducer premium ini dirancang khusus untuk sensitivitas yang sangat tinggi, mampu menangkap sinyal Doppler yang sangat lemah sekalipun sejak usia kehamilan dini secara jitu dan jernih. Hadirkan kualitas suara terbaik lewat teknologi Crystal Clear Sound dari built-in loudspeaker yang mampu memfilter noise statis secara maksimal. Tersedianya audio out interface terintegrasinya juga memberikan fleksibilitas tinggi bagi tenaga medis untuk menggunakan earphone demi pemeriksaan privat yang lebih fokus, maupun dihubungkan ke pengeras suara eksternal untuk edukasi massal. Dengan bobot di bawah 500 gram, Puspa 10 menawarkan mobilitas tinggi dengan jaminan keamanan total berkat daya output ultrasonik yang sangat rendah. CortecMed Puspa 10 Fetal Doppler menjaga data kehidupan, memastikan keamanan masa depan.